Nah, pian tahulah, ulun menemukan seorang perempuan yang mana dia memerintahkan orang-orang yang mana inya dianugerahi segera sesuatu yang memiliki singgasana yang besar. Singgasana, apa namanya, perempuan tersebut dikatakan di dalam tafsir, di antaranya tafsir Jalalain, di antaranya tafsir Al-Baghawi, bahwasanya perempuan yang dimaksud oleh burung tersebut, burung hudhud tersebut adalah yaitu Ratu Bilqis. Ratu Bilqis. Ini Ratu Bilqis orang yang kaya raya, ratu, bungas orangnya, sugih. Hah? Nama beliau adalah Bilqis binti Syarahil. Binti Syarahil. Abahnya ini bisi dingsanak 40. Tauma kita mendengar 40. Dan yang paling sugih adalah, dan seberataan jadi raja, dan yang paling menguasai adalah abahnya Bilqis ini. Sehingga tidak ada satupun perempuan yang sekufu dengan beliau menikah. Sehingga dikatakan bahwasanya ibunya Ratu Bilqis ini adalah seorang jin. Ibunya Bilqis adalah seorang jin. Namanya siapa? Namanya adalah Raihanah. Namanya Raihanah. Jangan sampai kita melihat orang, "Wah, ini Raihanah madahakan jin." Lain, ya, manusia jua. Raihanah namanya, Raihanah. Nah, sebagaimana hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam di dalam tafsir Al-Baghawi, beliau di sana mengatakan bahwasanya, yaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan bahwasanya salah satu daripada orang tuanya itu adalah jin. Di dalam hadis Rasul, inna ihda abawai Bilqis kana jinniyan. Salah satu daripada orang tuanya Bilqis ini adalah jin. Nah, kemudian ujar burung tadi itu, ringkas cerita di dalam Al-Quran, diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran, di dalam surah An-Naml, "Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyams." Ini Ratu Bilqis mempunyai di sana pasukan yang sangat banyak, kerajaan yang sangat besar yang dia miliki, dan dia mengira bahwasanya dia adalah yaitu penguasa terbesar pada saat itu. Sehingga dia memerintahkan kepada seluruh daripada prajurit-prajuritnya, memerintahkan kepada seluruh kaumnya untuk menyembah matahari pada saat itu. Yasjuduna lisyams. Sampai pada saat itu, ujar di dalam ayat Al-Quran, setelah itu bahwasanya, apa namanya, setelah burung mahabarakan lawan Nabi Sulaiman, wa Nabi Sulaiman, qala sananzur asadaqta am kana am kunta minal kadzibin. Hadang ai dulu burung ai, ngaran habar burung. Habar burung. Ambah burung hudhud mahabari. Ujar Nabi Sulaiman, sananzur. Kita lihati dulu. Asadaqta am kunta minal kadzibin. Bujur kada ikam nih? Ikam nih berdusta kah atau bebujuran kah? Nah, jar burung, serah ai. Lalu dalam tafsir Al-Baghawi dijelaskan bahwasanya burung tadi itu menampaiakan lawan Nabi Sulaiman, yaitu dengan apa? Dengan bahwasanya dilihatakan, ditampaiakan di banyu. Banyu aja melihat. Oh. Bujuran sakalinya, aro bebinian ratu atau Bilqis mempunyai singgasana yang sangat besar, umatnya banyak orang yang menyembah matahari. Lalu Nabi Sulaiman nulis suratan, Nabi Sulaiman. Tsumma kataba Sulaimanu kitaban, nulis apa namanya? Surat. Ringkasnya suratnya, min Abdillah Sulaiman bin Daud. Min Abdillah Sulaiman bin Daud. Dari hamba Allah. Coba lihat, orang bangga jadi hamba Allah. Kita jangan kada bangga jadi hamba Allah. Harusnya kita bangga jadi hamba Allah. Hah? Min Abdillah Sulaiman bin Daud ila Bilqis, kepada Ratu Bilqis, yaitu Raja Saba, salah satu tempat yang ada di Yaman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala man ittaba'al huda. Amma ba'du. Fala taghlu alayya. Jangan jual mahal di sini. Wa'tuni muslimin. Datang ke sini kami menyerahkan diri. Hah? Kayak itu aja. Tapi ada stempel di sana. Siapa? Nabi Sulaiman. Sulaiman bin Daud. Lalu jar sidin lawan burung hudhud, "Idhab bi kitabi hadza." Ikam burung ai, bawa suratku ini. Burung bawa. Fa alqih ilaihim. Mbah itu apa namanya? Fa alqih ilaihim. Ikam apa namanya? Serahkan kepada Bilqis. Kemudian tsumma tawalla anhum fanzur madza yarji'un. Mbah itu ikam jangan langsung bulik. Lihati dulu. Fanzur madza yarji'un. Lihati apa jar bubuhannya, kayapa responan bubuhannya ketika membaca suratku ini nah. Lalu qalat, dalam satu cerita bahwasanya burung hudhud tadi itu terbang sampai ke kerajaan Bilqis. Sampai di sana pada saat itu Bilqis lagi berabah, diandak anu burung tersebut di atas dadanya Bilqis, bintang leher, dibaca. Ketika membaca itu dari Nabi Sulaiman, kemudian innahum bismillahirrahmanirrahim, langsung sidin mengumpulakan bubuhan pasukan-pasukan sidin. Tahulah pasukannya berapa? Pasukannya itu diceritakan bahwasanya dalam Tafsirul Baghawi, yaitu komandan perangnya itu 120.000. Dalam satu itu 100.000 pasukan pulang. 100.000 kali 120, kaliakan seorang, sama dengan banyak. 120, afwan, afwan, bukan 120.000, akan tetapi 12.000. 12.000 komandan, dalam setiap komandan itu 100.000 pasukan. Hitung pang, hitung pang dah. Hitung 100.000 kali 12.000. Berapa? Hah? Nang pintar matematika, lakasi itu. Hah? Hah? 100.000 kali 12.000. Sa-M. Bah, ada kisah. Alahan pada Indonesia lagi. Sa-M. Bayangkan pasukannya. Nabi Sulaiman nih melihat bahwasanya, melihat di banyu sudah, sidin melihat habar pulang dari burung hudhud, sidin ini kada sembarang orang Bilqis nih. Kaya itu aja surat sidin. Singkat. Lalu kumpulakan sidin. Qalat ya ayyuhal mala, bahwasanya sidin, ya ayyuhal mala inni ulqi ilayya kitabun karim. Hah? Aku nih nah handak membacakan lawan buhan ikam nah. Ada surat innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Kan tadi, apa namanya? Afwan, tadi itu kan suratnya di sana bahwasanya min Abdillah Sulaiman bin Daud ila Bilqis, kepada Raja Bilqis dari di Saba. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu ala man ittaba'al huda. Amma ba'du, fala ta'lu alayya. Jangan, fala ta'lu, jangan jual mahal. Wa'tuni muslimin. Wa'tuni muslimin. Ini bagus jar dibaca jar, haratan napakah, kada tahu jua kenapa kok bagus. Bagus dibaca haratan nangapa, kada paham jua, pokoknya bagus dibaca. Hah? Nah, supaya orang jangan jual mahal. Nah, wa'tuni muslimin, supaya basarah. Hah? Lalu ujar Siti Bilqis, qalat ya ayyuhal mala. Ai bubuhan ikam seberataan nang 12.000 tadi tuh. Aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, kata Allah dalam Al-Quran. Coba pang minta pendapat buhan ikam nih kayapa nih? Dituruti kah kahandak Sulaiman ini atau kayapa? Aku kada kawa memutusakan. Coba pang minta lawan bubuhan ikam. Han musyawarah urang. Musyawarah. Padahal nang disembah siapa? Matahari. Lain Allah. Nah, ujar bubuhannya, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin syadid wal amru ilaik fanzuri madza ta'murin. Amun handak berperang, kita kurang nangapa pasukan? Sa-M. Sa-M. Kurang napa kita pasukan? Senjata lengkap, apa-apa lengkap. Mun pian handak berperang, tempur dengan Nabi Sulaiman. Tapi seberataannya terserah pian jua. Lalu qalat innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Gair jua nah, Siti Bilqis ni gair jua. Kenapa jadi gair nah? Tuh ada bangaran bismillah sudah dalamnya dah. Hati ini langsung nah. Min Abdillah Sulaiman bin Daud. Assalamu ala man ittaba'al huda, amma ba'd. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Oh, lalu di sana kayak ini jar sudah. Takutan jua anu Siti Bilqis ini kalau pina kalah. Kayak ini jar sidin. Inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Utusan ja lu datang ke sana. Utusan dulu datang ke wadah Nabi Sulaiman, bawa hadiah kalau pina mau damai. Jadi mulai bahari jua sogokan nih ada sudah mulai bahari jua. Kada nang wahini aja. Bawa. Falamma jaa. Oh, sekarang datang. Handak mangoyoi, ujar urang tuh handak bajual tapai di Gambut. Ini tersalah nenek. Menjaja dodol di Kandangan. Nih, nah apa nih menjaja dodol di Kandangan? Hah? Datang utusan tadi. Datang utusan danai. Datang bawa hadiah. Apa hadiahnya? Nah, aku kada sempat melihat jua sama hadiahnya. Nah, pokoknya hadiah, hadiah. Hadiah banyak hadiah. Ujar Nabi Sulaiman. Nah, apa nang dibawa? Nang ngaran Nabi Sulaiman. Urang nang mana tujuannya akhirat. Kalau orang sudah tujuannya akhirat, apapun di sana dunia, kada pernah inya tergiur dengan dunia. Kenapa? Karena inya telah diperlihatkan oleh Allah tentang keindahan akhirat dan dibutakan mata hatinya tentang keindahan dunia. Dan sebenarnya dunia ini kada indah. Nah, dunia jadi tampaiakan lawan apa, lawan Nabi Nuh, bibinian tuha. Walal akhiratu khairul laka minal khairun, sudah khairun, tahu khairun lah, khairun, lain hairun, khairun, khairun laka minal akhirat, jauh lebih baik daripada dunia. Jar Nabi Sulaiman, aku kada perlu ngitu. Bubuhannya nih pulang, bubuhan utusan nih melihat kerajaan Nabi Sulaiman sing kunolon, tanganga bubuhannya. Macam buhannya nih ini. Sugih pada nang ada sakalinya. Ada kawa dikoyoi nih. Nah, ini nang bagus ini nih. Makanya kita tuh ya musim-musim kayak ini sudah kada beduit, gaya beduit berang. Nah, kayak itu tuh. Jadi nyaman jua dilihat. Ini kada uma santai aja muhanya kayak itu nah, santai aja. Kada usah nang, nah, uma bubuhannya tuh masuk ja buhannya baharaga jua kah hadiah kita nih. Ujar Nabi Sulaiman, irji. Bulik mun ikam kada usah lagi dah ke sini dah. Nah, lalu di sini irji ilaihim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha. Ujar Nabi Sulaiman, ikam handak membari aku nih ini, atumiddunani bimalin, ikam handak membari aku harta kah? Fama ataniyallah khairun mimma atakum. Apa yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadaku lebih baik daripada apa yang kalian bawa. Nabi Sulaiman, ikam jangan mengira Nabi Sulaiman sugih itu cinta gila dunia, kada. Sidin memakani urang makan nyaman, sidinnya makan roti karing. Han, urang kada kawa kita meartiakan hubbud dunia itu lawan kasugihan nang sidin miliki. Sidin hambar lawan dunia, dunia nang basarah lawan sidin. Kita haga, haga. Hah? Kada kawa, coba lihat ya. Di sini udah ikam bulik aja. Nah lah ikam sampaiakan. Sampaiakan lah. Sampaiakan jar sidin bahwasanya ikam bulik ha ke wadah Bilqis. Sampaiakan, amun kada datang, kami nang pacangan menyerbu dengan pasukan, buhan ikam kada kawa manahan pasukan kami. Ini sa-M sudah pasukan urang. Siapa pasukan Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman ini pasukannya banyak, mulai jin, manusia, binatang, banyak pasukan sidin. Ada kisah ai. Lalu datang utusan nih menggat, ujar Siti Bilqis, sudah kita datang dah. Jangan kita, jangan handak melawan ini, ini kada kawa. Ini pentingnya nih. Ini pentingnya supaya urang kada kawa lagi tuh menyogok sorang tuh nang kaya apa. Pakai nang bagus, biar am kada beduit. HP tuh biar larang, HP tuh larang biar kada bepulsa. Nah, itu no HP iPhone. Wah, iPhone X. Biar am kuotanya kadada. Biar am di sana pulsanya kadada, cuma gaya dulu urang melihat. Oh, jangan aku diapain ini nih. Cincin pariannya kada kawa bejamrut, hihijauan barang. Kaya jamrut. Nang penting ibaratnya tuh urang kada kawa maapa-apai sorang, nang hak-hak, nang batil-batil. Ini kada, imbah diunjuki urang sakoper, halus saja kopernya. Nang asalnya kada boleh jadi boleh, nang asalnya boleh jadi kada boleh. Apa kisahnya? Lalu datangan sudah, lalu datang. Ringkas cerita, parak datang katahuan leh Nabi Sulaiman, ada nang mahabarakan. Ratu Bilqis handak dah datang. Lalu ujar Nabi Sulaiman mengumpulakan bubuhan prajurit, "Ya ayyuhal mala, ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin." Adalah bubuhan ikam nang kawa menyerahkan singgasananya Bilqis ke kerajaan ngini nah, sebelumnya datang ke sini. Lalu ngaran banyak bisi anak buah. Jar jin Ifrit, "Ulun." Ifrit. Tahu Ifrit lah? Ifrit, ya Ifrit, "Ulun." "Saapa cepat ikam, Prit?" Prit tahu. "Saapa cepat ikam, Prit?" Oh, jar jin Ifrit. "Hah, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik." Ulun kawa mendatangkan singgasananya Bilqis sebelum pian berdiri sudah ada dah. Berapa detik? Ini perjalanan itu sekitar 2 bulan, 3 bulan. Ujar jin Ifrit, "Ulun kawa mendatangkan," padahal Raja Bilqis ini sudah maandak singgasananya nang itu, yaitu di paling ujung, imbah itu pulang dihalat pulang tujuh buah rumah, nang tujuh buah rumah itu dikunci pulang berataan, kuncinya di tangan Siti Bilqis. Ujar Ifrit, "Ulun kawa." "Pabila kawanya?" "Pokoknya sebelumnya datang ini nah." Ujar jin Ifrit, "Sebelum pian berdiri, datang dah." "Hadang dulu," jar Nabi Sulaiman. "Ada lagi nang lain lah?" Wah, nang lain. Lalu di sana, nah, ini sampai di sini nah. Hah? Kemudian, qala alladzi indahu ilmun minal kitab. Nah, ada orang namanya adalah, yaitu ngarannya ini Asif bin Barkhia. Ngarannya Asif. Lain Asep, lain Asif. Alif, sod, fa. Asif bin Barkhia. Itu nang memadahakan. Ujarnya, "Ulun, ana atika bihi." Ulun nang mendatangakan singgasananya Bilqis. Saapa cepat? "Qabla an yartadda ilaika tarfuk." Pian bapajam gini aja nah, bapajam bincalak, ada sudah di muka. Ayo. Ayo, jar Asif bin Barkhia, "Pian bapajam babincalak ada sudah." Nah, jar Nabi Sulaiman, "Ini tacapat nih, nenek. Ini tacapat pada si Ifrit tadi. Ifrit tadi, pian berdiri, datang." Ujar si Asif bin Barkhia, "Pian bapajam babincalak, asal jangan lawas aja babincalak, bapajam ini taguring. Pokoknya qabla an yartadda ilaika tarfuk, sebelum di sana pian, apa namanya, apanya, sebelum pian di sana, apa namanya, membawa singgasana itu, sebelum mata pian berkedip, sudah datang dah." Nah, jar Nabi Sulaiman, "Ikam ai sudah datangakan." Nah, ujar ulama dalam tafsir Al-Baghawi, di antara doa Asif bin apa, Asif bin Barkhia tadi tuh, nang mendatangkan, apa namanya, singgasananya Siti Bilqis tadi tuh, sidin tadi tuh, Asif bin Barkhia, doanya adalah, "Ya dzal jalali wal ikram." Itu salah satu riwayat. "Ya dzal jalali wal ikram." Salah satu riwayat, datang langsung singgasananya Siti Bilqis. Dalam satu riwayat, maka bumi nang di Saba tadi tuh tinggalam, mbah itu kaluarnya cungulnya di higa singgasana Nabi Sulaiman. Ya dzal jalali wal ikram aja. Coba ai. Coba ai. Duit nang belum pina nampak, ya dzal jalali wal ikram. Kadada jua babunyi aplikasi itu pang pulang lah. Nah, tapi coba ya dzal jalali. Di dalam kitab sini ada dikatakan, siapa nang maamalakan membaca ya dzal jalali wal ikram sebanyak 700 kali. Sebagaimana di sana ulama mengatakan, yaitu bahwasanya wa man kana yarju amran, siapa nang handak sesuatu, qara'ahu sab'ami'ata marrah, lalunya membaca 700 kali ya dzal jalali wal ikram, fa innallaha yu'ti ma talab, apapun nang inya kehendaki dapatnya. 700 kali ya dzal jalali wal ikram. Datang, ringkas cerita, datang langsung. Lalu, ketika datang, lalu di sana, falamma ja'at, datang ai bubuhan anu nih, bubuhan siapa tadi? Bilqis. Ketika datang Bilqis melihat, langsung aja Nabi Sulaiman ketika datang, singgasana duduk Nabi Sulaiman. Ujar Nabi Sulaiman, "Ahakadza arshuki?" Inikah singgasana ikam, Bilqis? Lalu jar Bilqis apa? "Ka'annahu hu." Pinanya iya ai. Pinanya. Mbah bingung jua Siti Bilqis mamadahakan iya. Musiah salah. Soalnya madahakan handak, madahakan iya. Katia. iya. Handak madahkan iya kaitu nah, handak madahkan iya. Katia tadi tu dikunci, tujuh pintu pulang kunci di wadah sorang. Perjalanan ke sana pulang beberapa bulan, tang di sini aja dipadahkan iya, katia kada, dipadahkan kada, katia iya. Ka'annahu hu, iya ai sudah. Ka'annahu hu. Asa iya aja Siti Bilqis. Nah, di sini ujar ulama mengatakan bahwasanya di situlah Nabi Sulaiman mencoba dan ingin mengetahui tentang bagaimana di sana akal yang dimiliki, kepintaran yang dimiliki oleh Siti Bilqis. Ketika saya, apa namanya, Nabi Sulaiman mengatakan, "Ahakadha arsyuk? Inikah singgasana ikam?" Ujar sidin, "Ka'annahu hu." Maiyaakan kada, mangadaakan kada. Iya katia lain, lain katia iya. Kirakan ha sorang. Itu tu jar ulama tauhid, lain katia iya, iya katia lain. Ya, ya sudah. Lain tia iya, iya tia lain. Nang dalam caramin kada beda lawan nang di luar caramin. Nang di luar caramin iya nang dalam caramin. Jadi pang napa? Iya, ya sudah. Ka'annahu hu. Asa iya, asa iya. Lalu kisahnya itu pulang bersambung nih di dalam tafsir Bagawi nih. Kan Nabi Sulaiman ini mendangar bahwasanya landau Siti Bilqis ni babulu. Inya keturunan jin kalo. Modelnya toh, modelnya ada bulu kaitu nah. Cuma kada handak jua seorang nabi buka pang landau ikam, maulah kaitu, inya mau baakal-akal jua sedikit. Lalu sidin menyuruh tukang desain, desain istana sidin tuh, yaitu maulah ruangan istana itu modelnya itu kaca bening, iya banar mun dilihat nang kaya banyu. Nah, kepintaran Nabi Sulaiman. Ujar Nabi Sulaiman, "Masuk kita, Bilqis." Masuk. Hah? Ketika masuk ke dalam, apa namanya, istana, baangkat apa? Baangkat. Baangkat anu, apa namanya, baju sedikit baangkat. Sangka sidin banyu. Nah, ujar Nabi Sulaiman, "Kenapa, Kis, jadi anu, Bilqis, kenapa ikam jadi baangkat?" Ujarnya, "Itu lain banyu." "Iya kah, lain banyu kah?" Lalu Siti Bilqis maakui di sana kelemahan sidin yang selama ini sidin angkuh, selama ini sidin jauh dari Allah. Lalu sidin di sana masuk ke dalam agama Islam, lalu sidin di sana meminta ampun kepada Allah, lalu sidin di sana kemudian di sana berpaling daripada menyembah daripada matahari, kemudian menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, qalat rabbi inni zalamtu nafsi, ulun menzalimi diri ulun sudah. Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ulun handak berislam dengan